Vekkunni með okkur í liði. Skiptir ekki máli hvort að mæta hérna 5 eða 20-30 krakkar. Það er alltaf ríkala gaman að sjá hvað allir hafa gaman af pönnuvellinum. Það stendur nú á KUC að ég sé með fjölbreyttar æfingar og alls konar leiki en ég hef spurt krakkana þessu út um allt land. Hvort við erum að gera eitthvað annað, þetta erum við gerðum í fyrra. Og það fara allir bara beint í fílu. Það vilja allir pönnuvöllin, ekkert annað. Enda pönnuvöllur í 75 mínútur, það er fótbolti, það er puð, það er fullt af fótbolta og eintóngliði. Þetta snýst bara það að reyna að finna litla staði eða minni staðina, svo þetta spurning hvaða staðir eru lítil og hvaða stór. En finna þessa litlu staði kannski, minni staði sem það er kannski að kveikja aðeins ljós aftur í fótboltanum. Einhver börn eru farinn og einhver komin aftur og það er svona að fjölga aðeins í skólunum, grunnskólanum og við höfum tekið líka leikskóla, við farum alveg nýr í 3, 4, 5 og 6 ára aldur sem er náttúrulega bara enn skemmtilegur sko. Pönnuvöllurinn er náttúrulega svo lítill og skemmtilegur að þetta er fyrir alla krakka, þetta er fyrir börn á öllum aldri, alveg upp í 70. Landsliðið er náttúrulega búin að gera frábæra hluti og sérstaklega hafa þeir bæði strákarnir og stelpurnar sýnt hvað þetta eru flottir krakkar, flottir karakterar og allir að líta upp til þeirra. En ég held að ég sé ekkert að fara með fleipur í að segja að uppruni landsliðan okkar gegnum tíðina hefur verið út á landi á litlu stöðunum. Það er fyrir að valdmennið gróna það síðan. Jó, það er búið að vera alveg svakalega gaman og eins og þú segir, þetta er líf og fjör og þetta er eins og fótboltinn á að vera.